Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevanê hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Em îro dîse mêvanê me Seydayê Mela Ebdirehman e. Seydayê me tu bi xêr hatî. Rehmet lê bavê we Xwedê ji we razî be. Xwedê ji te razî be. Seyda me xeleka me nî derbas bûyî me behsa hedîsa Pêxember dike aleyhi selam ser mana eynê bey'ul eyne. Em dixwazin di nav wê hedîsê de bi me derbas bû ve terkel cihad fî sebîlillah. Înzar û weîda ê dev ji cihadê fî sebîlillah berde û enwaê cihadê çeşîtê cihadê çi ne? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve ashabi ecmain. Gelek hadis hene. Di ser terka cihadê ma yeterettebu ala terkil cihadî min iqabin yani. Gava terk cihad terk bibe ka çi terettubî ser dibe? Çi derara wê ser? Yek jî rîwayeta Müslim e, Ebû Dawûd û Hakim e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hat bêje. Rîwayet ji Ebû Hureyre rîwayet bûye. Men mate ve lem yexzu ve lem yuhaddis nefsehu bi xezwin mate ala şa'beti nifaq. Xwedê min re muhafaza bike. Pêxember bê kesê wefat bike bîlfiîl xezw nekirbe. Ancak xeyn ji wê cana ji însan re ewk nabe. Yani fırsat nakevne destê wî. Şertê wî nelcîne. Ancak xeyn ji wê jî welem yuhaddis nefsehu bi xezw. Neket bara wî jî ne. Neket wê bara wî jî. Niyet nekiribê. Niyet jî nekiribê. Xwezî min jî di riya Xwedê de cîhad kiribana, xwezî ez jî şehîd ketibana. Tiştekî wisa jî di qelbî de derbas nebe. Ma Teala şu'betî nîfaq. Wextê ku dimirê mirina wî weke ya munafiqa ye. Munafiq jî ji xwe diriya naxwazin diriya Xwedê de ne bi malê xwe ne bi canê xwe naxwazin ku herbê bikin. Vî jî hiç nexwestiye ku cîhadê bike. Bir fiil jî nekiriye û niyet jî nekiriye. Ji bo qasî hedîsekî dî sahih de heye dibê kesê ku niyeta cîhadê bike Ama bi niyetekî sadiq. Divê li ser doşeka xwe jî bimrî û cihad nekiriye. Ser doşeka xwe jî bimrî fedla şehîda jê re. Mesela Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bil fiil ketiye cihada. Ancak şehadet nebûye nasîb jê re. Ancak niyeta şehadetê hebûye jê re. Bê ne ku di herbê de hatiye wefat kirin jî dîse pêxember şehîd e. Mesela ji xwe merteba enbiya ji şehada bilintir Ji ber xatirê ku kî ji me bi niyetekî samîmî niyeta cîhadê bike. Bêje bi xwezî ez şehîd bûbana û ew ezm ji jê re hebe yanî xwe nexapêne. Rebbê Izzetê li gorî niyeta wî li ser ciyê xwe jî wefat bike niyeta şehadetê didî. İnnemel amel bin niyet. Seyda xwazet ji mer enwaê cîhadê. Cîhadê cîhadê bike. Demê vê hedîsa pêxemberî dî jî bêjim. Dîse وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لثوبان صحابي كي پیغمبر ثوبان پیغمبر جرد بيجين كيف أنت يا ثوبان إذا تداعت عليكم الأمم كتداعيكم على قصعة الطعام تصيبون منه؟ دبي حالة شاب يا ثوبان وقتكو أمة الدنيا دولة الدنيا قازي هفدو بكر وكا بورن ورن أم هرن عالم إسلامي أم عالم إسلامي إشغال بكن ثروت أوي جيب بستينن مملكت أوي جوا بستينن وكا كوتشاوا ون قازي هفدو تكن ون بوارة سفرة حاضر بويا ورام تفضل خوارنه بخون ونسر سفرة خوا تين هفدو دولت الدنيا زمان كيوري. Bên hev. Êl bên hevdu aynî weka Çawa sifrê tên hevdu. Hûn sifrê têne hevdu. Hûn sifra xwe dixwin ew jî bên ji serweta we bixwin. Ji zengîniya we yê ji xwe re bibin. Perê we, petrola we, tevê mehsûlê we yê ji xwe re bibin. Ev jî işaretekî ev jî mucizekî ji mucizê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem demekî alema İslamê bibe weka mêrgekî, weka ziyafetekî, weka zengînikî di alema İslamê de yê çê weka ku îro ev madenê zehf qîmetê di binê erdê de zehfê di erda İslamê de heye. Ev petrola ku heye zêrê reş jê re dibêjin. Hemî di alema İslamê de heye û mirov dibêjin eynî ew wisa çêbû. Çawa mirov gazî hevdû dike misafirê xwe, dostê xwe, mirov bê dewere me xwarin hazir kiriye, em xwarina xwe bixwin, mirov li xwarina xwe sifra xwe kom dibe mirov dixwe, Pêxember gotiye bi wî awayî lê we kom bibe. Heqeten îro mirov dibêjênê wa ji şêstî fazda dewlet li ser alema İslamê kom bûne û heqeten jî alema İslamê dixwin talan dikin. قال ثوبان بأبي وأمي يا رسول الله أمن قلة بنا ثوبان دبي بابي من الديا من هر قربانة تبن يا رسول الله جمارة ما هندك وي وقت جمارة ما هندك پیغمبر بي قال لا پیغمبر بي جمارة ونا هندك يومئذ دبي أنتم يومئذ كثير قال لك ونزحف ولكن يلقى في قلوبكم الوهن وهن تي آبێتن سەر قەلبێوە وهن تکەوێ قەلبێوە الصحابة قالت بيزن قالوا وما الوهن يا رسول الله ما وهن ناس نكر تفسيره وهنيش بالبيش پیغمبر به قال حبكم الدنيا وكراهيتكم للقتال وني الزعف حج دنيا بكن ويك جيجي وني نخازن كو قتال بكن وني نخازن كو جهاد بكن يعني دمكي كو حج حج دنيا تكن إدي زراغي وجي ناميني جسارت وجي ناميني والحرب جي ناكن ونهنجي خد السيمي واتكن إدي الفقهاء حديث غريب حديث الشيء تداعي الأمم اجتماعها ودعاء بعضها بعضا حتى تصير العرب بين الأمم كقصعة بين الأكلة محاطا بها من كل جانب. Yani demek ki gazi kırına ümmeta go gazi her yani içtima tıkın. Hatta Arap nava da nava da dibine weka sofra ki xwarina hazır. û li ser alema İslamê ihata dikin. Her tarafı ve دكم دكم وقد تحقق ذلك الآن أف أحمد عبد الرحمن باب الشهيد حسن البنا يكو مسند أحمد بن حنبل شرح كريه تيدا أو بخد بيجي وقد تحقق ذلك الآن ووقع المسلمون فيما حذر منه رسول الله صلى الله عليه وسلم. بأفت أفت أف حديث پیغمبر معنای gerçekleşmiş bu ya. Tişte peygamber je Müslüman tırsanla hat yesere Müslümana. Fasaru ganimeten lil ecanib. Buna ganimet kafir ara. فكل دولة أخذت نصيبها منه. هر دولة كي تشتك جستان دي. حمي بويا مستعمرة أمريكا ويا الشرق وغربا عالم كفر. وذلك بسبب حبهم الدنيا سبب جيكو حج دنيا كنا وتركهم للقتال والاستعداد له. قتال جنا قتال رجع حاضر نكرنا وأعدوا لهم ما استطعتم وهشتنا. يعني نسلاح نمهمات نعسكركي ايتم كري يعني قاشي كفر ده بسلاح بعدة بعدة. قال عدته عدته قال جهاد ما قالوا جهاد انواع جهاد بس جهاد قتالي تاني مثلا. Cihad weke ku Seîd Hewa razî bina Xweda lê bê. Kitaba xwe de Cindullahê de dibêje ew dibe enwaê cihadê dibe pênc in. Lakin tabi ev new'ê mezin in. Binê va pênc new'a de jî enwa hene. Heta di Zadul Miadê de İbn Qayyim el-Cewziye dibe 14 cihad. 14 enwaê cihadê dijmêrê. Lakin li wê de wextê ku dibêje dibe إن هناك خمسة أنواع من الجهاد يكشف الجهاد باللسان الجهاد التعليمي جهاد بزمان جهاد التعليمي يعني كمرو مسلمانة بعلميني حلال وحرامي وقرآن والسنة ويكشف جهاد باليد والنفس جهاد بدست جهاد بجان ويكشف جهاد سياسي جوي كم مسلمان ببنا حاكم مسلمان ببنا مزن اصل خليفه خدا سروي عضيده مسلمانا ما يچما نه حاكم بن چما محكوم بن. دوێک جهادێکی سیاسی jî hebe û cihada malî. Malî. Ev cihada malî bûne pênc çeşîdê cihadê. Mesela pêşî em ê behsa em ê hema qisa em ê kurt vebirin. Cihada bilisan, cihada bi ziman. Divê mirov mezînê pêxember emrê me hemiya kiriye bi cihada bi ziman. Gotiye belliğu anni welew ayete. حتى أحمد وبخاري رواية بخاري وأحمد بن حنبل. عبد الله كري عمر عبد الله كري عمرو كري عاص. قلت پیغمبر قلت بلغوا عني ولو آية. يعني آياتك تنجي وجب الصح كل تبليغ بكن. تبليغ بكن. Divê de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yani Peygamber vê ifade dike. Eger din ayetek tenê jî hûn zanibin wê ayetê gerek hûn bêjin. Ji bo qasî alimê İslamê jî إن من تعلم مسألة عليه تبليغها لأنه صار فقيها بها. لكن مسألة تنجي بعلمي Gerek tebliğ bike. Gerek tebliğ bike çünkü bu alim tede. Sedat tu çi vani ha îro Ancak îro insanê me tebliğ xisna stuyê xatîb û mela tenê de. Yani xutbet Hüseyin'i gava derkeve ji camiyê bê xatîb çi gotiye? Belki mümkün nizanim. Nizan be. Yani jî vegerê mala xwe kufletî bêjê bê ma xatîb îro çi digot? Bê wela nizanim çi got. Min bîr kiriye. Yani vazifa tebliği sadece xwe muvazzaf nabînin. Hoca dexistine. Halbuki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem emri umumiye belliğu anni velev ayeten. Li vê de jî ancak be ameliyetu daveti ilallahi hiye azamu zural İslami. Ameliyeta tebliğa bal Xwedê ve zirwa İslamiye. Zirwa İslamiye. Çünkü zirwa İslami cihad. Ev cihad. Yani vazife ki vazife master tınaya. Hatta Peygamber hemmi görevlendirmiş ki ne bir hadise Peygamber. Men ra'a minkum munkeran felyugayyiruhu biyedihi. Fe lem yastati fe lem yastati fe bi kalbihi. Yani her tabakayı insan ra gava da münker değil. Çi pirek çi zilam. De münker değil. Ama münker gerçekten münker ki bittifaka ulema gava münker. Vakti de münker ki ما علم من الدين لأنه حرام منكر وقت تديت وظيفة أو تبليغ بك أرين بيده تنكاري درجة فبلسانه تنكاري فبقلبه تنكاري بتبي يا ربي أم منكر هاي تنكرن نبر زامنه لكن النكاري نب دست خو ونب زمان خو سداد برد حديث أبي خصال شم دخل كرن عذر كسينة ماله عذر كسينة ماله حتى الروايات كده وقتك بقلب جنبه وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. قديم رو محافظة. حتى. Azamê cîhada jî ya cîhada bi lîsan e. Wacibê tevê pêxembera jî ev bûye. Mesela ayet suretê Nehl ayeta 35 de Xwedê dibê fehel ala rusuli illa el belagul mubin. Yani wezîfa pêxembera teblîga mubîn e. Êdî dikeve cîhada lîsanî de waaz, tezkîr û nesîhet ev hemî dikevine bin de. Wezekkir fe inne zikra tenfe'ul mu'minin. Yani evna cîhada bi ziman illah gereka em hemî em hemî li hêviya mela nesekinin, li hêviya xetîba tenê nesekinin, her kes Li gorî xwe. Ayetekî ji zanebûna xwe. Gereka tebliğa xwe bike ev cîhad ama ev cîhad hatiye men'kirin. Ha işte ma yeterettebu ala terkil cîhadî yek jê jî ku însanê me hemî cahil maye. Munker têne têne kirin û nava me tikesiye. Cîhada duduwa cîhada talîmî ye. Cihada talîmî di İslamê de talîma kitab û talîma sunnetê esas e. Gerek e Müslüman Kur'an û sunnetê li hev bielimêne. Yani ew jî wehuwa meqamu rabbaniyîn. Evê ku mensûbê bal Rabbê xwe bene û mensûbê bal gerçek wezîfa xwe dikin ev meqamê wa ye. وتعالى ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب بما كنتم تدرسون. Yani bibne Rabbani. Yani çawa kitabê bidne xwendin, sunnetê bidne xwendin, helal û heramê bidne xwendin. Maalesef îro va medresê me de dahî kitab û sunnet hew tê xwendin. Talîm nemaye. Ji vê xatirê ku talîm nemaye cihale zeh bûye. Heta Wextê ku talîm hebe jî ne tamam e. Yê sehîfekî dua ji İslamê bixwênin û yê xwe alim hesab bikin û yê diyê ser hesabê İslamê erê yê gulûyê bikin hinek. İfrat, tefrît. Yani ümmeta weset nemaye ji ber ku ilim nemaye. Mesela tu meyzêne xewaricî derketin di asrê me de. Aynî weke wa xewaricî wextê İmamê Elî de tu meyzêne xeyn ji xwe her kesî kafir dizanin. Û bê bi cesaretekî tam xwîna Müslümanan dirjênin. Ev bela çi ye hemî? Bela cehli. Bela ce yani demek ki cihada bi talîmî nehatiye kirin, nayê kirin. Mesela her tiştê xwendin kitab nayê xwendin. İcazê distênî dibê ma te tefsîr xwend dibê na. Te hedîsa pêxember te xwend na. Heta min jekî mucaz pirsî got te muwatta İmamê Malik şexsen te dîtiye dibê na wala. Ji yekî medresekî va medresê mezin de icaze standiye got İmamê Newî minhac ji bo hifzê nivîsandiye. Beriya icaze xwe te minhaca İmamê Newewî bi dersînî te xwend te xilas kir gola piştî icazê va em dixwînin. Yani di mezhebê Şafii dahi minhac cildeke. İmamê Newewî razîbûna Xweda re ji bo hifzê ji bo ku feqîr xwe re ji ber kin. Nivîsandiye di medresa de dahi erê minhaca İmamê Newewî nayê xwe. Çi dibêjin kurmancî de lafzekî meşhûr heye. Dibê nîv doktora can bi derdan, nîv mela jî dîn bi derdan. Yani cehaletekî ecêb heye. Cihada talîmî jî tune ye. Yani ev ku mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dibê ez dua İbrahim peygamberim. Ez mizgîniya İsa peygamberim. Ez xewna diya xwe me. İbrahim dua wî çi bû? ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. Ya Rabbi jwara peygamberekî jwa pişêne jwara. Bera ayetê te jwara bixwênê. Kitaba te bixwênê. Bera sünneta xwe, şerîeta xwe jwara bixwênê. Bera ruh terbiyesi jî bide wa, exlaqê wa jî düzel. Demek ki wezîfa peygambera çi ye? Wezîfa peygamberê me başta çi ye? Ew kitaba Xwedê tij xelqê re bêjê. Hedîsa peygamber tij xelqê re bêjê. Û terbiya İslamê dibêje. Wextê te ev her sê negotin, tu wezîfa pêxember tu nabê warisê pêxembera. Ji demekî cîhada talîmî jî ji bo ku tune ye em nimêzênin ekserê însanê me erê cahil me. Ev herba ku dikin jî duygusal herbeka heta întiqam hirsî ware çêbûye. Erê wa ewkê pêxember tê de nayne pêş çavê xwe. Cîhadekî cîhadekî ku îdî sert cîhadekî acımasız hinek jî ji binî cîhadê jî nakin. Yani ev cîhada talîmî jî ji bo xatirê wî qasî demekî yek jî cîhada bi dest lazim e cîhada bi nefsê. Ev jî gerçekten gereke tatbîq bike. Yani yê bi kafira re daxilî ye hebê xaricî ye. Cîhada xaricî çi ye? Ya kafir hatine memleketê me işgal kirine. Em ê mutafaa xwe bikin. Hatine rûniştine li ser topraxê me erê em ê we ji topraxê xwe derxin em ê cîhadê bikin. Hatine qanûnê me degiş kirine. Qanûnê xwe tehqîq kirine ser erda me. Divê em cîhadê bikin we qanûnê we rakin. Ancak cihadekî daxilî jî heye. Em mêzênin zaroyê me murted bûne. Munafiqê me mucadelekî ecêb dikin ku me ji kafira re bêxine kole. Erda me difiroşnewa. Cihada bi nefsê jî erê lazim e ama ew jî gerek e cihad jî ne tiştekî rehet e. Cihad jî ne tiştekî divê yê ku qerara cihadê bidin û cihad ka meşrû cihada meşrû xeyrî meşrû. Carna qismekî însanan goya diçê şehadetê diçê întîharê. Erê divê ez te dî çû întîharê. Ferqa întîhar û şehadetê jev nemaye. Ji bo wî qasî gerçekten divê ev cihada ev el cihadu bil yedî we nefsî jî ev jî bê bi talîmê bê belîkirin ji bo xatirê ku cihad gerçekten fî sebîlillah. Fî sebîlillah bê li îlai kelimetullah bê ji bo cihada ew jî. Û yek jê jî cihada siyasî. Cihada siyasî ro kuro mirov meyzênê wextê ku mirov memleketê Müslümana de mirov meyzênê halê hazirê îro sê hikûmat çeşîtê hikûmata hene. İslamiyetun adiletun İslam ew adile wacibun ama taatu leha. Erê vel ikhlasu leha ve da'muha em ê destek bikin wextê ku İslam ve İslamiyetun cairetun Müslümanan lê belê zalim in. Ew êdî wacibun ama nushuha ve teqwîmuha. Em ê nasîheta lê bikin û het em ê wa rast bikin. Ve kafiretun Hinek hikûmet jî hene kafîre ne wacibune fiya tegyîru inha û ha. Heta ji me bê em ê wa hikûmeta ji ser xwe bidine alîkî. Êdî dibê cîhad yek jî ji cîhada bi mal e. Cîhada siyasî me got yek jî cîhada siyasî Mesela hinek insan hene efendim dibe siyaset şeytan e dibe. Dibe efendim Üstad Bediüzzaman gotiye Euzu billahi mineşşeytani ve siyaseti. Ew siyaseta ku ustad wextê ku mirov mijûldanê ustad bi hemî bêne ba ba hevdû ew siyasetê têxê du qism. Siyasetekî müsbet heye, yekî menfî heye. Siyaset kelimesi bi Arabî ye. Hatta Peygamber hadisekî xwe de inne benu İsrail'e kane yesusuhum enbiya'uhum. İsrailoğulları zaroyê İsrailî yani peygamberê wa wa sewq û îdare dikin. Siyaset mana sewq û îdare ye. Mana sewq hatta siyasetu şer'iyye İbn Teymiye razîbûna Xweda lê bê kitabekî wî heye. Îro êdî dibê hinek dibê. إن المسلم الذي يطرح الشعار لا أتدخل في شؤون السياسة. باسا سياسة بجمرة نكن. إما أنه لا يفهم الإسلام. يا نبي إنسان إسلامي فهمناكي أو هو جبان بزراوة لا يريد أن يقف بصلابة مع حكم الإسلام. دا خوازي مجادلة بكي. بزراوة كل دري هايا. ولو سلكنا هذا الطريق لأخرجنا جيلا سلبيا نظاميا تاركا الدين للمفسدين. وقتها مراف تعقيد هايلو هناك إنسان هايا إلا تخوازن أو محكوم بن كافر حاكم بن. سبحان الله. أري هر بين إدارة كرن مصنع وبرا منافق بن نغمة وايا كافر بن نغمة وايا فاجر بن فاسق بن نغمة وايا خائن بن نغمة برا مزيتا تمزني وابا مجادله كي بده كنت وارث پیغمبر برا مزنه مبن برا قج مزنه بن. جهاد مال جواق جهاد دير الشرطة نان جهاد بزماج جهاد نفسي جهاد حمي شرطة كي وغرك مال جوا شرط جوا affedersiniz. Gava mal tinebi تنکاری نه مدرسه بک تنکاری نه مکتبه بک تنکاری نه کتابه زارو کرب کری تنکاری نه سلاح حاضر بکی تنکاری تشتك يبوي قاسي جهاد مال هو كالشرط لأنواع الجهاد كلها ولا يقوم نوع من أنواع الجهاد إلا به. يعني قابا تشي جهاد هذه إلا قرك مال بير هذه. لذلك قرن الله الجهاد بالمال بالجهاد بالنفس فقال تعالى جوي قاسي جهاد نفسي قابا بحثا جهاد نفسي كي جهاد مالي. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم ولم ينالهم من جهاد. خد تعالى مؤمنة نفسها ومال وكريه كوجبوه مقابله به جنة خبدي ما نفسها وماله ويك جي اوي كمال خو دريا خده دادن فقين يعني جهاد مالي بيجن ثواب ايدي مرود مزيد تشكي عجيب مزنا مثلا خد تعالى به الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يدفعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اوكو مال خو في سبيل الله خرجت كر دبي مالا في سبيل الله مرو بيجي كا مال تك وتخرجت في سبيل الله يعني اوكو في سبيل الله مال خو خرجت كر وبشرجي منتو ازيتي جي ناكن مكافاته الجم خدي هيا ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قيامته ده نترش وراها ونحزن وراها. يعني دوي ترسا زحف ترسوات دوي حزنا مزن ده حزن جوارتنا مكافاتك جوي مصري تشاية مثلا ربي عزت ديس دويجد به مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. مثلا وايكم مالي خضريا خدي ده دنفقين وكا مثلا حبكي تبابي عرضي حف بلا شينكي ده هر سنبلا كي يجي صد بهبي كي حفص قابا نيتا إنسان دا صميمي بي زيادة تشيدكي خدي واسعة عليمة بنيتا أمرو زاني وبركتها يجي زحفة. سيدة أمي ذات أمي البسكن مختمة نمو خديش ترازي اشتغلت أم جيت يلا خديش ترازي جزاك.